wameutoa msalaba, tuwaimizeni tena, chukue msalaba wangu. Kazi za Roho zibarikiwe. Kelo Asimre de fore mredege. taktawi fironda masao ai tuimizane. Dusoma ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 12 n'uwa 14, kuva ku wa 12 kugeza ku wa 14 haravuga ngo basubira i Yerusalemu bavuye ku musozi witwa Elayon uri bugufi bw'i Yerusalemu nk'urugendo rwo kugendwa ku isabato. Basohoyeyo barurira baja mu cyumba cyo hejuru aho Petero na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Toma na Batoromayo na Matayo na Yakobo mwene Arufayo na Simoni Zerote na Yuda mwene Yakobo babaga. Abo bose hamwe n'abagore na Mariya nyina wa Yesu na bene se bakomezaga kujya basengana umutima ugize gute uhuye. Dufite ibintu byinshi bigomba gutuma duhura tugaselebra. Iyo umuntu agize anniversaire abantu barahura kandi ni ngombwa, kubera ko muba mugiye guselebratinga ku muntu Imana yatekeyemo ibintu by'umwihariko akiriho kandi akirimo arabikora. You suppose simwe mushinzwe kumupima ngo mumenye ngo abihagazemo neza cyangwa ntabihagazemo, ariko kuba Imana yarabonye ko uwo muntu akwiye kuza ku isi ikamupakira ibyo yamupakiye akaza bizanye, kandi mubagize umugisha wo kumumenya nawe ukabamo, ukwiye gufatanya nawe celebration. Guselebratinga cyangwa kwishimira ku muntu umugore wawe umaranye imyaka 12 mu kwezi kwa gatandatu tuzagira 12 n'uriya wacu imyaka 12 ubana n'umwana wundi muzu umwana wundi. Buriya abagabo turi abana babandi, murabizi badamu mwe, murabizi umugabo n'umwana wundi n'umugore nawe n'umwana. Nibyo cyangwa sivyo? Ndango ni nkabyo ndetse ni nkabyo cyane imbere ho. Imyaka 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12 musangiye byose. Hanyuma iyo myaka irangire ureke gufata umwanya ngo celebrate ubwira Imana ngo ma ndagushimiye ko mu rukigi rwacu havuyemo Shema na Uziyera na Briere na Rukunda bakaba bahari bahumeka umwuka bazima, ukaba waraduteye iryo teka tukaba turiho twambara turya, si ku bwacu si ku mbaraga zacu, si twe ni wowe. Yego none sizo si impamvu zo guselebratinga. Tugifite amaguru abiri nje nawe yigeze kuvunika kandi mu nzu yamanyerera ku isima ahakoropa aranyerera yamaci gukora ikuguru mu mwanya arampamagara ati uri hehe nti nagiye ureke kumakusakuriza ati ndagusakurije ahubwo garukira ahugeze kubera ko sinzi ko mbaye. Nahuriye na Daniela turateruraga tugiye kwa muganga bati gufwa ryacitse babakubisemo plata kazagenda rwa Yakobo. Umunsi umwe tubana uko muza umugore n'umugabo babana, ariko arwara korona iraza iramufata. Yamimufata twese mu nzu yuzuye, murabizi muri korona n'abana bene abangaba bari bafite ifunke ya mu mago bahise baza mu nzu z'abantu bene abagize inama. Twese turicara twese mu nzu ngo arangiza arwara korona, polisi iraza imwambika wa muringa w'inani
bamwambika ikintu kirabura nk'ikara ngo barangize bakingiranira iyo mucumba arakingiranwa kazaja ku ruye uracyahumeka ati ndi muzima yewe tuza nyabuna baho turera abana ukagira imana baho turera abana ureke kunsigira babana tuza banzube aguma iyo mucumba imbaraga z'Imana zimusangayo ziramukiza asohoka ari muzima. Izo ni impamvu zo gucelebratinga ariko reka mbabwire ibyo byose ni byiza ariko ni bitoya icyo Kristo yakoze ikintu Kristo yakoze gikwiriye celebration abantu bakazabanza bagashinga agatoke muzi gushinga agatoke ifiza arabizi kandi yo bikora neza nuko gusa nyine ari ikigara atari kwimishashu ariko yo bikora neza muvuge ngo haleluya atukuze abantu bakwiye gucelebratinga tukiruka nka kujya mwazamwe nta muntu wo kwiruka nta muntu wumva yo kwiruka Hallelujah. Ikintu Kristo yakoze yicisha bugufi Ndio. ngo yisiga ubusa Ego. yambara kamero kiki Kumugara go imbata. Kailo sife shamula mweta solo fa ekiugu tayisimewe ekiugu tayisimewe ichanya kininu gasigala valide de barzone Waskarifa ni samla rokaite Rite eso se la fare. grafeseme de broke Champeo tangazo maselor gramene tangazo la ferie furme Vision accord je ne vendrai de grâce Sakti kemaso vision des entretiens de l'eau dukwiye gucelebratinga kuzuka kwa Yesu kuko kuzuka kwe kwaduhaye insinzi kuri buri kintu cyose gihari ku isi tugifiteho ubutsinzi kubera ko Kristo yatsinze agatsinda urupfu na Satani n'abadayimoni akaba yarazutse ari iburyo bw'Imana data ahora tunihira imiriho itavugwa adusabira ku bwa data wa twese. Iyo ni impamvu ya mbere yo gucelebrating Imana ihimbazwe Engagement de forme. kwani ni jambo asilo liweza kwani ni jambo ni jambo asilo liweza urihangana gufate mu mbavu muze fasha Onde la carte è Wakilipe pambela ya zaobe la vae. Réveille siffle de leur immédiation.
Célébration. uzamura ibiganza duha Imana ishobora uvugiriza Imana akaruhuko. Vila Saulo merde. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Liseme litaje kwanini jambo kwanini jambo Abikorera ba mbere igice cya 6 umurongo wa 11 hasane turebe uko havuga cyangwa ndi wabihahisha wabitaza none ko murangaye mumeze gute kandi hamwe n'ikembe bamwe muri mwe mwari mumeze gute mwari nkabo ariko mwagize gute mwaruhagiwe mwarejejwe mwasindirishwe n'iki n'umwuka w'Imana yacu n'izina ryanyu y'umwami wacu twasindishirijwe n'izina ry'umwana w'intama w'Imana kubwo twaratsinze ariko yemwe murebe ibintu tuzaduhura navyo twavuga gusa ngo mu izina rya Yesu abadayimoni bagahunga shariro kimofi nimuvuge ngo mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu. Petero na Yohana baragenda baja kwirembo ry'urusengero ngo ryitwa ryiza basanga umuntu ngo waremaye ngo barangije arataka atanga amaboko avuga ati nimumpereze ibiceri yewe yarazi ngo bagiye kumuha ivyo abandi bantu batanga ntabwo bari bazi ko we ntiyarazi ko ahuye n'abantu bahuye na nyiribwite bafite ibanga rya nyiribwite baramubwira ngo twebwe ntabwo tuguhereza amafaranga nk'ay'abandi twebwe turategetse mu izina rya Yesu ridutsindikire haguruka ugende Cheuse de forme de Mascarisme des occasions mitao. tangazo la ngaziza Barriere traité des anki. sambre des avis Santisome d'oreille. artère des envois Charuakization fusionneza. chèvre des envies Sentiment makoroni. ariko yeme nta kintu mwokohereza amaboko ukavuga ngo mu izina rya Yesu Mumbaraga za Yesu. uvuye ngo mu izina rya Yesu Mu izina rya Yesu. ntabwo unaniye Imana Ntabwo unaniye Imana. Imana iragushoboye Imana iragushoboye. mu izina rya Yesu Mu izina rya Yesu. va mu byo urimo Va mu byo urimo. zamura ibiganza tuvugirize Imana karo muvuge ngo haleluya Atukuse. Imana ihabwe icyubahiro Hallelujah. Carvene zomble de Dieu. Farkarino tanda ya seveni la. Yesu yitanze Kaluvari yapfiriye ibyaha byanjye byose iyo Kaluvari iyo Kaluvari Yesu yitanze Yesu yitanze Kaluvari. yapfiriye ibyaha byanjye byose iyo Kaluvari Iyo Kaluvari. Jeus me de garfenes me de Maskawe viva osaona. Jene vondre de grani. Sari wa kirande tosafolngana. Icya kabiri dukwiye gucelebratinga kubera ko kuzuka kwa Yesu kwaduhaye icyizere kirusha imbaraga n'urupfu. Kuba Kristo yarazutse byaturenyemo icyizere n'imbere y'urupfu ntabwo tuba duterwa ubwoba. Buriya Petero atarabona Yesu azuka yabonye bamufashe ahinda umushitsi agira ubwoba ndetse atangira kwirwanirira afata n'inkota ngo ayicumite umwe mu bantu bari baje gufata Yesu amuca ugutwi. Ariko amaze kubona Yesu yazutse mu birebere mu kubambwa kwe bagiye kumwisha baramubwiye bati noneho wewe wigize igitangaza turakubamba atumva mbabwire
ntimumbambe nk'uko mwabambye umwami wanjye jewe mumbambe mucuritse si ikindi kuzuka kwa Yesu kwari kwamuhaye icyizere kurusha imbaraga urupfu ntabwo yari agifite ubwoba bw'urupfu kubera ko yari afite icyizere cyose cyuzuye ndakwiringiye nakwizeye naudi nakurangikanya nawe ndakwiringiye ndakwiringiye mana yaje ndakwizeye nakurangikanya nawe ndakwiringiye kazi za roho zibarikiwe Katonda we tekere ngori ashere medeza Ose la farine taso. imana ishigwe hejuru Hallelujah, hallelujah. kazuba genda hari iruhande rw'ura musaza turashaka gukora operation nawe ngaho gisore muzehe na Sirasi namuhagarara imbere nawe muzehe abakukura muje inyuma ai katika maono polo aliona mtu akimuitaye katika maono polo aliona mtu akimuitaye polo uje Bwana uje polo uje uje Makedonia polo uje Bwana uje polo uje uje Makedonia Parle de changement de sophie. Artère des anges Offre de changement de cible. occasion de bertere Symétrique d'occasion. heure de concertation de bruit Orientateur de changement de moyens. rubrique Acclimaté. Trestre de cycle de conflit. Confiance à Saos Meguer et à Tao. Orientar de chibre de Veniassi. Cycle de la rivière médestante. Tropical et à cycle de glow. Global. yeme muzamura ibiganza duhimana ishobora twese nawe wasigaye zamura amaboko wese imana icubahiro Hola, Sinebe. vuza akaruru kokora ibintu by'isi y'umuntu Tira, tira, calma de la rivière. cartere des affaires Ravitaillement de cible. surushurange ikindi gisirimba bukesha Nombre de fois. reka kwihuta ruka aho ngaho sawa sawa wa ukora ku ifukoti rye abahungu biyaminiye batatu mugende muterure ntakore hasi muzane hano kabane cyangwa batanu Weki pina osao. ntakore hasi Maximere faya.
des enfants. Officier secret de la vie. Mwasomye topic y'umugoroba. Mwayisomye. Celebration of Bivuga resurrection. kwizihiza iki? Izuka rya Yesu Kuzuka Kristo. kwe. Imana ihimbazwe. Atukuke. Imana ishimwe hejuru. Hakere ferie. Kubera umuzuko wa Kristo twagize icyizere tugira ubushizi bw'amanga Ndio. n'imbere y'urupfu Ndio. ntabwo barwadutera. Ni celebration. Bwana Yesu asifiwe. Kala sana boyina. Ini mpamvu igomba gutuma duselebratinga nuko kuzuka kwa Yesu kwamazeho imirimo ya Satani. kwamazeho imirimo ya Satani. Metaseko. Yohana yaranditse arabangwa icyatumye umwana w'Imana yerekana Yego. ngo kwaro kugira ngo agire gute Amara imirimo yose ya Satani. amara imirimo ya Ya Satani. kubera ko imirimo ya Satani yarangiye subizamo inanga. Ndio. Ala sovole. Zamuhimbaza mwami wanje muri jose ako zamuhimbaza zamuhimbaza Shawira watangezaho muzamugira ngo Yesu yaratuzukiye gusabirangiriraho oya na n'uyu munsi uko niwe tumye tukiriho simbabazi z'abarozi simbabazi z'abadayimoni zamuhimbaza mwami wanje uri jose zamuhimbaza
Shangimwa sana. kazi za roho zibarikiwe. Hateza pesa fi. Imana ihimbazwe. Yabwe cyubahiro. Ikindi kigomba gutuma ducelebrating nuko ubugingo bwacu umva mbabwire aka kantu mukumve neza. Pole sana mama. Ubugingo bwacu bwahishamwe n'ubwa Kristo mu Mana. Yego. Kubera ko Kristo yazutse Aho. ubugingo bwacu ntibuba mu maboko y'abantu. Oya, ubugingo bwacu buhishamwe n'ubwa Kristo mu Mana. Yego. Zahora muhimbaza Yesu, Zahora muhimbaza. zahora muhimbaza Yesu, Zahora muhimbaza. zahora we, Zahora mvuga imirimo yankoreye yose. Zahora muhimbaza. zahora vuga, Zahora mvuga imirimo yankoreye yose. Zahora muhimbaza. zahora muhimbaza Yesu, Zahora muhimbaza. Zahora mvuga imirimo yankoreye yose. Zahora muhimbaza. caractère des âgés. Wakasi masofa gonakeo. Ubugingo bwacu Wishamwe. buhishamwe n'ubwa Kristo mu Mana. Niso. Kubera ko Yesu yazutse. Kaela fe. Imana ihimbazwe, Atukuka ni hai. Imana ihabwe icubahiro. Zose. Ugiye guhisha abana bawe, siko Yego. ugira Imana ngoma pisha abana banje muri Kristo. Ni bato hari ibyo batazi, ndabahagarariye kubera imbaraga z'Imana Tawira. n'ubutware bw'Imana Ndio. babe muri wowe. Hallelujah. N'abataravuka utaravya ntacyo bitwaye, batureho amagambo. Pawulo yabwiye Timoteyo, aramubwira ngo nkumbura umwuka w'Imana ukubamo, ukomora kuri nyoko Niso. no kuri nyogokuru. Santere fa. Curanga igisirimba, hisha abana bawe, hisha abana bawe muri iki gisirimba. Ai ndabashema. Mwana wewe ndabashema zinagai.
basha Alla sila barbe mugire mwese barashora muzamuye ibiganza Ripredela litaos mediasanselo. Bwana Yesu asifiwe Wakita kokela inao. turacahagaze mugwe muhagarara Ndio. mwito kugeza uzungu niba umvugiza ikizunguzungu aribwo wicara ariko apana kwicara ngo urumva ngo ndabirambiwe hano imbere hasigara abantu bashatse babwira ikintu mugiye gusirimbiraho Carte gani. abantu bamaze igihe babengwa byananiranye musubire hasi Occasion de mwarahebuyemo l'ombre de cycle de confiance de si. Bwana Yesu asifiwe Symétriquement de bli. Eh! Prima. tangazo la ngazi za juu Engagement des salariés faire trop. Fréquentation. Karumeli alishinda Mongeri astro. Karumeli kweli alishinda we Karumeli we Elia alishinda we Karumeli Elia alishinda we Karumeli iki gitaramo nagiti ndagitinye gutya igitaramo nagiti Karumeli Elia alishinda we Karumeli Elia alishinda we Karumeli Elia alishinda we Karumeli we Elia alishinda Karumeli we Elia alishinda Tango la sabrigene je ne fondre de ai Bwana utujaze we maombolezo yaja Bwana utujaze maombolezo yaja Bwana utujaze we maombolezo yaja Ai Bwana utujaze we maombolezo yaja Bwana utujaze we maombolezo yaja Bwana utujaze maombolezo yaja ai Bwana utujaze we maombolezo yaja utujaze maombolezo yaja Somebody got to do it. Hallelujah Suranganes Yes.
Imana iyo uyizeye byose birashoboka. Ntakinanira. Imana iyo uyizeye byose birashoboka. Ntakinanira. Imana iyo uyizeye byose birashoboka. Ntakinanira. Imana iyo uyizeye byose birashoboka. Zamura ibiganza duha Imana icyubahiro. Vugiriza Imana karuru neza. Abagabo bose bari munsi y'idari mwese mutambuka imbere. Abagabo bari munsi y'idari nimutambuka imbere. Umwuka bakoresha ikintu. Tekereze fage. Abagabo gusa bari munsi ya dari mutambuke. Abari imbere muveyo. Icyo mwasengeraga cyarangiye. Imana ihimbaze. Travail de ma sœur. Karafayete. Ansisho mishobe za mulakaronga. Arrière de Murawatake changement uga des musaranda. ancêtres. Makura zigande. Arrière de conforme de la Suwake vie. musaranda gari. Performance de Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Audience égale. Abari munsi ya dari gusa bari munsi ya dari. Métrocycle de la vénérie. Prophorique et chérie. Ye ibintu birakomeye. Shawi kero. Chérie des ancêtres. Yemwe mu Rwanda hano hari abasivile benshi. Prophète la dame à Zota. Ake. Muzabona Celestin taravuyemo akagabo keza cyane. Iyi minsi y'umwijima yavuye ku muntu. Ibintu biba bimeze neza. Metandara. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mureke mbabwire. Kakuriya muri munsi ya dari. Mugiye kubwira Imana ngo Mana. Hisha abanyamurenge. Uhisha abanyamurenge Mana. Nimejificha ndani ya mwamba we. Mwamba huyo ni Yesu Kristo. Chochote kitanitisha, yaka kwake ni salama. Nimepata amani tele katika huyo mwamba, hata dunia itikisike, yaka kwake ni salama. Salama, salama, salama. Kwa Yesu ni salama, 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 salama. Kwa Yesu ni salama, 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 salama. Kwa Yesu ni salama, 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 salama. Kwa Yesu ni salama. Salama, salama, salama. Kwa Yesu ni salama. Zamura ibiganza duha Imana icyubahiro. Ayo midiwe Jehova. Hallelujah. Shira mu gisirimba ture. Abari bari munsi ya dari abandi niki. Muhagarare kuri esikariye. Nanje niho mpagarara. Tekereze mesasofa. Tuziniraho turi yemewe.
harurukanga uko ushoboye Bwana Yesu asifiwe Haleluya, haleluya. Imana ishimwe Atukuke. mvise ko habura akantu gato Oh, the secret. kandi mureke mbabwire Shamba la Ela. ni ukuri Imana ibakoresheje umurimo Haleluya, haleluya. sincere speaking Asante. abagore muri munsi y'idari nitegure nawe kandi ko ndabareba usigara ndaza kumuhagurutsa mukinga imiryango Bwana Yesu asifiwe Engagement de force. Bwana Yesu asifiwe Matata osavela ndao. bagiye gusubizamo inanga muvuge ngo Mana twanze ko abagabo batoya basiga abana babo turanze siko yemwe Cyane. twanze ko abagabo bato basiga abana babo imurenge ibihari bawe ntimubizi mwese Cyane. sawa subira mwebwe abari imbere murifata abandi muzamura ibiganza mbereke mwe muraje muvuga gusa ngo amin gardez-vous Sati peovage. muvuge ngo Mana irinda Manirinda. urinda abanyamurenge Urinda abanyamurenge. urabishoboye Urabishoboye. nuko zaudele mere Varkarimetik Ando la forme aisa secret. no manda la fa Oriangre de changement des œuvres, la libertas. ai Garte, você me leveria sofrer. Cosme de si, ando Samina la fondre de zanse. bregele. Carte de changement des zanse, la riberio. A silence, a sas. Muvuge ngo ubupfakazi butari ngombwa burarangiye. Ufakazi butari ngombwa burarangiye. Profoque la main de la riberio. Muzame amaboko nano. Muvuge ngo akarengane kararangiye. Akarengane kararangiye. Shiwa kirasa. Cara, palme de la riberio de Slovaina. Muvuge ngo amin. Iteraniro rindi muvuge ngo iki nico gihe bari bategereje. Iki Iki ni nico cyo gihe bari bategereje. Carte de sovo la riberio. Aombe tatae, aombe mwana, Aombe mwana. aombe mtima, oe makalae. Aombe tata, aombe Aombe mwana, aombe Aombe mutima, mtima, tuwe makala. Aombe tatae, Aombe aombe mwana. mwana, aombe mtima, tuwe makala. Aombe tata, Aombe tata. Aombe mwana. Aombe mutima. Tuwe makala. aombe tatae, aombe mwana, aombe mtima.
Ombe tatae, ombe mwana, ombe mtima, oe makarae. Ay, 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 ay. Malari prende la rigeria trova. Muzamura ibiganza muvuge ngo Imana ibashubije ku mugongo wayo. Imana ibashubije ku mugongo wayo. Yesu asifiwe. Hele mezolo. Ni rimwe risigaye. Yego. Muzature neza. Yego. Londebe. Romboni asrabe enimere. Muvuge ngo wabirukagaho aburiwe irengero. Wabirukagaho aburiwe irengero. Agasirimba gato. Mushime Imana musirimba. Mwese ko ndabareba musubire bakoze b'Imana mubakomera amashyi abagore bose bari munsi y'inkingi utambuke hano imbere ko ndabareba Lokita soloba. Vonge soloba elarigra. hari uwawisha ku nkingi sinzi ibyo ashaka Oe makala. Aombe tata. Aombe mwana. Oe makala yo. Aombe mtima. kazi za roho zibarikiwe Aombe salarigerie. muvuge ngo haleluya Ulimwengu gani ya sound magao naki. rafizime de garie Ravitaye madeshime de zansoba ina velarige. ai hariho bamwe bazishira babona ibyiza barikiwe Uzabayo. Uzabayo. basabona umwami w'ubwiza we ntabwo umubabaro uzabayo bamwe banezeranywe nawe uzabayo abazakomaga ku rugi Ugaramwe. Ugaramwe. Basabarirwa basibazi. Uzabayo. Uzabayo. Akiza bumva bibavuga. Urugi ruzaba rukize. Ntibazabona cariziyo. Uzabayo. Uzabayo. akiza bumva Bibavuga. Urugi ruzaba rukize. Ntibazabona cariziyo. Uzabayo. Uzabayo. Bwana Yesu asifiwe Hallelujah. Utuyambe. mugiye guhagararira abagore bafite abagabo bari ku rugamba baheba Rwanda bahanganye n'akarengane siko murumvise se ubwira Imana ngo ma subiza ibyifuzo byo mu mitima yawe Zari na tamara. Kaos me de sofoke. Suka wake ni ngendo. Kaos me de lore.
Travail gani yashaje mageze. hari umuntu wavuga ngo Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Iyi mission muyikore neza. Siko? Shola Eloi na bina. Turanga gasirimba ture. Kola solobe ela. Bwana Yesu asifiwe. Mwedera uko mwifata. Umukozi umuhanga Yesu arakora. umukozi umuhanga Yesu arakora. Bwana Yesu asifiwe. Kaifata uke nawe mama. Uriya hari inkwano zazigenda nano zikazana umuntu w'Imana. Inkwano zazanye umukazana kwa Bizimana murabona zaragiye nabi. Hari abantu bamwe b'abageni bafite amahimba bazaje iriya nyuma bakazabihaga ikiriya ukazoberwa amaso akamutukurana nk'iko kwirarira ukazose uyu muntu ni iki cyabaye. Bwana Yesu asifiwe. Mwebwe murikiriza ngo amina kandi ni ijambo rimwe tuvuga siko Kanuni gani ya samna gizoge. wowe ntuzamura amaboko urifata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwebwe gusa murikiriza ngo amina dushoje kuvuga icyo tumaze kuvuga. Muvuge ngo Mana yarwaniriye Dawudi. Mana yarwaniriye Dawudi. Akaja ku rugamba akanesha. Akaja ku rugamba akanesha. Agataha amahoro. Agataha amahoro.
niko abagabo babo bazataha amahoro. niko abagabo babo bazataha amahoro. Muvuge ngo haleluya. Hallelujah, hallelujah. Mwishare buri muntu yishare mu ntebe. Oh, vola garisa nglofa in atras. Je vise Attraction. de garier mon levo. Engagement de sa solo banda la vainia. Arnie zo kretaola. Arnie vuya Sophocles me de bro. Ai, ahadi za Mungu zinasimama imara. Mara. Ukiamini utaziona. Mungu si mtu ili asendewo. Si mwanadamu ili ajute. Mbingu na nchi Vita vita neno la Mungu we. ladumu milele. Turashoje. Arnie sao kretrapa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Aho wicaye muri iyo ntebe. Ugiye gusenga ubwira Imana ngo aha nicaye hahagarariye ubuturo bwanje bwose n'abana banje. Aho nzatura hose n'abanje bazatura hose. Pasika ntizava mu mitima yacu. Pasika ni umugabane wacu. Senga iryo sengesho aho wicaye. Consecré me aha nicaye ma reka ndazafera orugramene ubuturo bw'abanje bose. Pasika ni umugabane wanje n'abana banje. Olo sinar be etrobani. Pasika ni umugabane wanje n'abakomoka. Pasika n'umugabane w'urugo. pasika n'umugabane wanje Pasika ntizibagirana mu rugo rwanje. Pasika n'umugabane wanje. Artère des Anvilés. À l'arrière de santé. Artère des Anvilés. Vangila mnazevene dro. Rotation de visible de Engagement de société de fonds. Angwala zamuna birar mezeve. À l'arrière de conscience. Vérité des anges. Au pilar de soupe de l'arrière. Pasika n'umugabane wanje mu izina rya Yesu. Pasika n'umugabane w'urugo rwanjye. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. atukuzwe. Aho wicaye uvuga ngo akazu ka Satani ndagatwitse. Akazu ka Satani ndagatwiste. Imikorere y'abadayimoni yose. Imikorere y'abadayimoni yose. Yizereza. Yizereza. Yigira ibitangaza. Yigira ibitangaza. Aho muherereye mwese. Aho muherereye mwese. Tatana. Tatana. Imbaraga za Pasika. Imbaraga za Pasika. Kuzuka kwa Yesu. Kuzuka kwa Yesu. Bibaremerere. Ibaremerere. N'izina rya Yesu. N'izina rya Yesu. Amen. Amen. Mujana amahoro y'Imana. Imana ibashe imbere. Pasika nziza.